caihím beidir bhádbáireacht am a gimmert cluichí is passion so mé ach níanann teach polba go a híal beidir nachhfuil ag rudí eile bhhailm cluichí ruthú nuair man ní sinne ach bhainne cluichí ruthú caihím a fólam dhéanaan cluichí máin mar sin dearm héin go mar leisceil na caihím an cluichí imirt agus sin béis gom cin cluichí sfeir. Rudí dhéanaan cluichí máin ná go dainann se túiste tústaí do couple second do háseart agus go bhfuil urge omlan ag an imreoir ag a chluiche. Má hampla clíos fearlam na Rocket League, tá tú go thomlan is stichin sa chluiche agus tú chomaint tú héin leis a chluiche bhaint agus tú go thomlan is stichin sa downbug sin fan a chuigm tú bhád an a chluiche. Is me se an na seaart ag níana dís is tóga me an nídóir in na ngá. Sílam gur na ruí gur cháirda te déanú agus tú na hnaí le me clín eile na go cinse ólas a go bíáin níalding a bhí gurí bheith gláú suasing é stranteir eile tá siad na gcónaí lefa. Ba tá grainú go bhgal másnaí agus níala chuile na bhí trearrátantí ar chuigur máidín le daon eile. Bhí amhaing hí san gáileh agus bhí trad session ag na daoine bhí me hnaí lefa agus bhí man hí ar cearla go máidín i ggéisteart leis fadaach steing ag immert sa hiisna agus ó sin amán ní ro cad ag an daine an fadaach steing immert sa hiisna níos mó. Sílam gur ólam me rudí casta le más a go bhéh go mar daine eile agus rudí daine eile agus nachhain tú de bailla héna gcónaí go gcaithí tú cinál de ghlacu le túir mí daine eile agus tú na gcónaí lefa. Is me se seánna tá má fiú bliain d'aois agus is trína fearste mé. Ar bhí me na soige háisme le ceáil na seascaidí na Beatles, Bob Dylan, sin Bob Dylan Neil Young, cin na céad ceátarí rééis me se leis ina réire le go me dón is hí sin discography acu céad ceáil chuirm a bhí meag nar bhí me 3 4 Bob Dylan bhí an. Thuid síos go dtí an ceáil chuirm seach. Bob Dylan harfa ag an am sin bhí sé harfa seaartha agus hang me ar a cúig na sé am rih sin, was déir sé lom rihidir imiid se ag bé sé cac ag será seán níl sé móid níos mó bot ag le ar ré go bhac tú Bob Dylan agus thuúdim se and níos ó gotí bot bhí sé ar dóid. Bhí an glór sa go léidir, bhí an banna ceála bhí aige bhí den scoid. Sin sé na hetsa le lóir sé leis an crowd, which ní dhéanann sé a hadabhí. So bhí sé an specialta dú. Tá má still fanna le Neil Young eáil, but is me sé dara, tá má dhéh líon is fiche díis is más crálaigh. Bhí na meastaí sinnim ar feidir, sim héanaar mínta léidir agus gása, not case cinnealtan na tá sé cún, tá sé cenne chun si lá a héin. Tagan an personality mása sinnim, but it's still tá léir styles different, seemingly different, nuair tá daoine sinnim a feidir fásta, so tá más gan mór. Bulann tú le na daoine sfear ceáil me chuir is fear tugam sin siad le ceáil. Tá géala go le daine straightaway nuair hínta seán session. Sin is just go henin an bairt go ceáil. And in the sessions, I think just talk to mom and pub, hinting shot in your hand on in your maya because you're real heavy. So just being sure maya really, then your be stopped in your being. We're talking the course and on Kirkrager or Doris, but just fun much like you don't call it such maturation. It's much Megan to my feet him being dish is as good dorme. It's Garda Tarla me, Scala me, job into Differlon. We layer job in the over San Austin agus San Apache pizza. Rudí mai leis an job agus tá rudí alclis na agad mai agus nuair tá sé inta cún, nuair tá an cún tá mé algáil san isce agus tá mé algáil surfáil. Ní háitim scálam mar tá deacuirt agam ag léo agus ag glitra agus tá níos mór sam agam dhéanú rudí níos physical. Tá an plánatá agam don taithí tá mé géir gáil ar seas an arm mar tá mé níos fearr a tá mé amuigh ná is lí. Tháinig mé scanan ar bhí mé ág agus just gram mé sé mo ceann agus ó sin bhí mé
sáte leis an obair cruúa caiit a chuirsteán. Is me sé fin tá mé chonaíonn seo san gátarcha agus tá mé ort ag lína díos.